Kama lah preman ko. Cek ngumpua ko ba caro ko. Manga, Bang? Ang bae sarewek tadi nak. Ajar! Ajar! Bunuah lah! Bunuah, pantak! Ko nak yo. Telepon apa, apa dulu nyo? Mamak dulu nyo. Lo, Mak. Lo, a kaba kan? Di ma, Mak, o? Ah, yo ambo baru pulang karajo bana baru ah. Ko apolah mantu janai tangan ah. Ah, jadi, jadi, jadi. Oi, mamakak memang siko. Dah lagi nan nelpon siko tadi ya. Bawa. Lah mati di urangnyo. Mati, Yan! Mati, Yan! Wah, jago! Wah, kan! Jago, kan! Lah cayia den dia, Mak. Kali. Ah, telepon Bang Rozi, Bang Rozi. Ah, telepon kan, telepon kan. Pe ko, Mak. Onde pulsa ndak ado lo doh, ah. SMS, SMS, SMS kan? Onde. Ado pakai SMS kan? Ah, lai ah. SMS, SMS. Alah, ha. Ah, tunggu siko nye. Tunggu lu kan. Alah. Woi, brengsek! Kumpua kalian bawah sadonyo. Ko kamanakan den ba jo carito kalian ko. Mari, mari kalian. Capek kalian mari. Kok ndak kateh kalian santa lai, data den buek ko. Wah, dah. Baa caro lai? Nak caro dah, nan ka elok mah awak cari tu kamanakan awak ko. Baa caro kini tu? Yo ko kamanakan ko lah marasai kanai tangan Ida ko badarah-darah ha. Ambo lah ka rumah paman dulu. Oke, kalian sado eh. Ha, ko cando Ida, ko lah badarah ko. Wak damai, main wak elok-elok, main dah ubek kamanakan den ko liak ah. Kalau masalah damai, ndak muah doh. Baa caro kini lai? Yo, kalau ndak muah dah damai doh, di ma tibo lo beko. Mundur, mundur kalian. Mundurlah kan. Wak salasai main lah elok-elok dah. Ah, baa caro salasai kini lai? Yo, wak salasai, wak ubek main lah kamanakan den. Kalau den awak ah, den dah. Ndak muah salasai mandeko dah. Jadi apo masalah tadi di jambatan tadi? Eh, ni nak sasek tanyo dah, kalau jambatan dah nan salah, awak nelpon dah meboh. Nak meboh, sia ndak dah meboh tadi, nelpon-nelpon makak tadi. Yo, kalau ibaraik an manalepon, dah urang nan nalepon jo urang nan maeboh. Kalau samo-samo mangecek, urang nan maeboh nan salah, urang nelpon ko lai hubungan, lai paralu tibo ne dah. Yo, dah di muko awak manelpon. Kalau di muko dah, tadi nak di jambatan tu jalan umum dah. Ko lamak dah nak. Kalau itu tu kayunyo doh dah. Eh, kayu. Cubo yo nak dah. Ulang lah dah, Li. Salah tu. Bia den ubek makan-makan den ko. Itu caro e dah. Lah kalabiahan dah ko. Yo, kini baa caro e lai? Maju nah lah dah. Alah. Maju. Alah. Maju lah.